Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Lunes, 27 di mabilang iti bulan ti Nobyembre 2023. Dito yung programa tayo, Tinapalabas. Robert de la Cruz, kadwa di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno intay manen ibasa ti sabali manen na surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ti maysa a pagayan. Kaya niya tinugyan na namin ken basahin ti surat nga itampok tayo ti dating nga malam ti programa tayo tinapalabas agyaman tayo karin sumaganad. Pagyamanan tayo ni Cousin Evelyn Pablo Acosta di Bakersfield, California, Estados Unidos. Maraming salamat kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Mililani, Hawaii. Nga kumagpablaaw iti nagasat na panagfiesta iti taga-Bacara. Ni Ma'am Elis ket taga-Bacara, Ilocos Norte. Ngawit tayo napalabas nga lawas ako ket napan nagturungen ni Jay Hawaii sa Giant nga agnaet. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda po ka rin nalalay ng aircon technician, stop na urnusin dati problema ti aircon, ti anyaman a klase tilugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, masarakan dito iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha kini matmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyaman natin po ni Dr. Alan Taylan, manigod di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo iti Baguio, kaya diyo ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tumulong para hindi pa nakasalbar tibiyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross.
Wen, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada itoy nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or se, sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Rogyan nga basahin dito surat nga tampok tayo ti deti nga malem kablawag iti happy birthday diti daughter-in-law ni Rowena Lynn Francisco de la Cruz. Nagkasangay iti deti nga aldaw. Happy birthday Rowena. Adado kumapay nga panagkasangay ti Dios ti mangbedisyon ken ka. Anak ko, happy birthday once again. Salamat iti adu nga anos mo. Kada kami ken ni Mama, ken also ken ni Sasa. Okay? Happy birthday. Happy watching kaditi best friend ko iti apari Cagayan ni Mr. Hill Paraiso. Isulat pa pagayang iti padayawan ngay base ti deti nga malem nga nakay-palaunan tinapalabas iti biag kinayat. Ket surat ngayon patulod ti maysa apagayam nga kayat na ipaawagan iti nagan nga amor iti tangatang. Ay sa ni surat ti pagayam tayo amor, tinapalabas ko, Manong Robert. Nga oras ken kanitong Mr. Robert de la Cruz. Amok nga may saka kadagiti tao nga nabayagan iti biyang ti broadcast. Ngem bayad iti kaawan mo ni ti radyo. Dito'y nga nadiskubre ti Facebook page mo. Ngayan iti dua programa. Bayad ti panang dingdingig ko kariri pakasaritaan wenno napalabas ti pada katao. Dito'y nga nagutigot tiriknak. Tapnon ti kasta, ipadas kumet nga ipaipatangatang. Tinapalabas iti biyag ko. Napalabas nga mabalin nga jak tupulusen kalipatan. Pakairamanan dagiti makaamam mo kanya. Kang runaan dagiti
kapamilya. When Manong Robert, napagasatan dagiti naganak kada kami, nga naipaayan ti singin nga bunga ti ayat. Siyak nga nanapanaganan amor, ken ti kasingin ko, anapanaganan Abner, Manong Robert. Tinak, ti dua nga persona, kada kami nga rod, nga agsingin, Manong Robert. Diya ka munugasat para kadakwada. Ngem, pananganalisar ko iti agda mga sitwasyon may ditibiyag. Parigat, gapu iti dua abiyag nga isakadan dagiti nakukurapay nga naganak kada kami. Manalon ti amak, awan pa'y di kabukbukudan nga talon no dilaing ti sangkakiling nga adday ti likudan ti balay mi nga dahito ikit abangan mi iti dakkel wenno nabak na nga tao. Agtagi balay met laeng ti trabaho ti inak. Wen mano, dayta tinariingak nga sitwasyon ti biyag, ti kinarigat. Adda kiti umuna atukad ti pagadalan wenno elementarya. Matandaanak no unay di si Pimasyar ti kabagyan ti amak nga ni Uncle Felino ken ni Auntie Adela. E di sumangpet kami manipo di pagadalan at sangsangod at tatang ken ni Uncle Felino. Sangsangwenda ti sanga butelya nga arak. Pakaramanen ti pulutan da karne ti manok. Immasidegak. Nagdamag ni tatang no kayat ko ti agpulutan iti karne ti manok. Amor, kayat mo kadi. Balikas na nga medyo malangab mon ti agat arak nga sangaw, Manong Robert. Ay, saan tang? Saan? Kinunak? Iso ka di ti kasingin ni Abner, tayo mo na si Mangpet. Wen, iso kasi. Singin da, ket talaga nga marigatan kami. Adada pa lang dito muna nga tukad ti elementarya ngem marigatan kami. Kasta aya, nagasat kayo tadaan kayo ti anak kasingin. Idinto ta, da kami ken ni Adela ket idilas uden tinasurukin na sa nga pulo at awe na panagdindin namin ket saan kami nga mapagasatan nga madaan iti anak. Tsaka mo no nagasat kami wenno saan. Mas asyanak tarigit idwa nga anak ko kasing kaputa. Rigat lati anda. No adaman maimula iti sang kakiling nga mulmula nga nayon ti upupaan ni nga nagdiswan ti abong-abong me. Di umanay. Do daduma, jay bunga jay nating nga maimula. Apagisula nga si daen mi. Tiket asik karigit idwa nga anak ko ta. No utong ti naimula, utong ti bigat. Utong ti aldaw, utong iti balem. Utong tumanen iti kabigatan na. Mabaliw-baliw laeng ti panakaluto na. Kaigdan data nga balikas ni tatang Manong Robert, iti pananggamat na iti tinged ti butilya. Ket ditoy nga kinargaan na ti baso na iti arak. Apag darikmat, inyangad nanda itoy. Ket uray la na pamusii. Iti karo ti arak wenno kaado kaadalem ti tagay na akunada. Pinasarunsunan na iti danom. Sana ginulpe ti pimido iti karne ti manok. Diretso iti ngiwat sana ginalgal. Ngem ditoy nga agkidem-kidem nga kasla agluwa kabsat ko. Kasingin ko nga ni Abner katim masidegmet iti ayanda
Uncle Felino, ken kastamit ten ni Tatang. Oh, deto yun ni Abner. Ti, kasingin ni Amor. Sa dino ti kapuam, kinuna ni Tatang nga kaslamid nyo ag ngadal ti buses na. Aga po kami kadananang ken ni Auntie Adela di talikod tang. Napad da bimuras iti nateng. Bimuras da iti okraken. Bimuras da pa iti utong. Kayat kano ni Auntie Adela nga si Daenda. Ay kastaya. Kit di kay pilalutwen dito ita. Mangan kay dituyen. Kasin Felino. At damit pupuk kita may isa nga manok. Laeng at pangutungen ta. Peg-peg ken bagasmet laeng ti may pakpakan. Awam met may igatang iti fridge kasin siya. Balikas manin ni Tatang. Sana bali nga nakutong kasinsin. Basta lakit di native. Amo mi ayam mi sentro. Awan ti pagtarek nanda. No, bimangi rin iti alad. Saan mo nakukwa? Kukuhan ti akin solar apamanan na. Sigurado nga gammatan ket tiliwen partyenda. Nga di mo maramramanan ti karne ti tarakin mo. Kastaya. Baman. Bakit? Ingka man tiliwen di manok di galyanero ta. Lutwen yon tagsasango tayo kada Felino kada Adela nga mangan. Mangmalimdan tun dito oret at damit ti tricycle alugan da. Dahil suntun ti pangmalim tayo. Simong bat ni nanangket. Sige, bayam nga ron ta parcheck ta nayon tinabraw a marunggay. Saan na nga marunggay nga nadigwan ta di met ilaok mon ti marunggay ti lutwem nga manok tapno mamaminsanen ta di ket kaldo a marunggay ken kaldo a manok. Sige, sikaman lang ti bakam mo. Sungbat ti inak, Manong Ruben. Madlawen ni Tatang nga sumamsama yen ti arak ken kuana. Saan nga min nga masansan nga uminom ti amak. Idinto ka di Uncle Felino, presko pa'y laeng ti langana. Saan niya kaslakin ni Tatang nga pumurpurawin ti asang na, Manong Ruben. Kada Tatang kani Uncle Felino hindi pa naging inumdan. Naging inayam ka, nagay-ayam kami met iti kasingin ko nga ni Abner. Ado di kiti nalaglagit mi. Ay men Abner. Na maanseram ka diti. Homework tayo. Wenno ti pasungbat ni mami ti libro nga binasa tayo itay. Kasla jak masurutan nga ron. Uray siya, kasla jak masurutan. Paisurutan to ken ni Nanang. Into no, sakbay nga maturog tayo. Sige, dapat nga, rumbi nga, maisuruta tapno amuta ti aramidin ta. Nagbain gayam no, pakitam ti kwadernum ket awan ti na isurat mo wenno ti papel mo. Balikas ni Abner. Wen nga rod, nagtultuloy ti panagin inom da Uncle Felino ken ni Tatang. Agingga nga nadamag ni Uncle Felino. Kadagiti duwang anak mo, sino ti mas nasingsingpet kadakwada? Kasinsin. Nasingpet da nga duwa. Awan ti sa pulik kadakwada. Naglalo ken ni Abner. Ni Abner ket talaga nga maka nadungo. Mariknak ken kwada kadakani. Ure met ket din ni Amor. Kastamen. Sungbat ti ama. Dito yakit pagsalitaan tangem. Dua talaeng nga agkabagyan. Saan ta pa lang ibagbagakin ni Ipag. Anya deta kasi. Di yu palubusan ti may sa kadakwada no. Alain mi nga makipagnaed kadakani. Ure kita damit din nakim da. Saan mo metin na may ibaga nga, malipatan da nga da kayo tinaganak kadakwada. When no malipatan ti may sa kadakwada nga da kayo tinaganak kadakwada. Depende no ni Amor, when no ni Abner. Diyak
madesisyonan deta. Amanganta. Saan niya umanugot ti asawa? Patpat ginauna di kiti duang anak mi uray no rigat lati adda. Amok deta kasinsin. Emkas ko na marigatan kayo. Ragsak mi met anga maaddan kami ti ray awi ti balay. Aglalo ket nabibo nga sumungsungbat di kiti anak mo. Tay kunakon, komporme ka dakwada. Ni Amor wenno ni Abner. Ket agded ka na kami, tinay sa kadakwada. Saan met nga, ipaidam ni nga umay da, o makita mo. Umay kami mit lang to sumarungkar, kas pasit ti panagkakabagyan. Wenno, panaggiin na mo, panagkikinumos na. Nasay siya at siguro no, pagsasaritaan tayo no, ada ti asawa. Narigat tayo kunam, agkabagyan ta. Amangan lakit din no, ibus-busesan nakmitlatan ka rin kita kabagyan, mamangan no, kuna ti asawa kasinsin. Sige, uminom tapay ket di, tapno, naimas to ti pangan. Ure medyo nakutong di manok, no lakit dinadalos ti pan nakaluto na, naimas latta kasinsin pelino. Ko. Noot utubek ti sungbat ti amak, kini Uncle Felino. Kasla kayat na nga damay sa kada kami, nga makipagnaed wenno, alaen kas pannakaan anak, da Uncle Felino kini Auntie Adela, Manong Robert. Jak amoy dino anya tiriknak. Kasla, agregeta kamapan, kim kasla da tumpuar nga jak maawatan nugura, wenno saan, kini tatang. Apay nga tanga ited na kami. Sana kam nga tanga patpat gen. Ngem, numay sa ti mapamakipagnaed kada Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Nokit kitain. Nanamnam ay ti biyag da Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Adday di abroad di kiti kakabsat ni Uncle Felino ket memesan niya ada dito. Ti pagnada edanda nga family house dakit takkel. Adda pa iti sentro. Naghasat ti mapamakipagnaed kadakwada. Ang imnusyak kas pagarigan. Maibturak nga tati mayadayo kada tatang kininanang. Basa dito surat ni Pagayam tayo Amor, agyaman tayo karig sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manibod di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, iti Mililani, Hawaii. Kung magpablaaw ni Ma'am Elis kadito so amin, nga kailian na iti ili ti Bakara, iti Happy Fiesta Bakara. Kastapay nga agyaman tayo kani Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manibod iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Ada-anda ka dito nalaling nga aircon technician, staff nornusen dati problema ti aircon ti anyaman a klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Center, kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose, masarakan dito iti Balintawak Street, Lawag City. Daytoyen tinor-oray di gisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan nga iti modelo alugan nyo itinayin kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging gani di kabarwana na modelo inda atensyonan.
Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Chita Guillermo Dannog, tita ni Maki from Makayipyip, Banna, Ilocos Norte. Kumusta kayo? Amin na po dito, Banna, Ilocos Norte. Happy watching kani classmate ko Maria Luisa Raimundo Eusebio dita Sulsuna, Ilocos Norte. Thank you very much for watching. Madamdama pa'y manong agpukawin ni nanang. O may kayon lakay, bamon ni bayawta, mangantayon. Abner, amor, o may kayon ta, bugwak di rin imayon, ta sumango kayon. Ta mangantayon, kakasango tayon kadantiyo kini Angkelyo. Panangibugtak weno ayab ni nanang, Manong Robert. Simungbat ni tatangket. Sige, bando may kami. Oh, anak kasi. Pagkatinatan ti ara kata. Itugot na ni diyan ti lamisaan tano mayat ti bagita nga uminom uray numang mangantakit. Minum tanata. Ay, saanin kasinsi? Sublianan tutulaingin ti ara. Kasla kayat kunti kumaldo iti napudo ta digo tiniti ba manok. Paangaw nga sungbat ni Uncle Felino. Abner, amor, mapang kayong tabugwan na nanang yun digitim imayo. Tas atay manganin. Panangimandarmet ni tatang. Nagtaray kami kini amo o kini Abner nga napaniti ayanti nami. Ini plastik ka palang gana at dati kargana adanom. Pinikaw-kaw ni nanang digiti imami ket ditoy nga inainaprusan. Wen manon, pinagrinrin ni series na tim imami kini Abner. Agingga nga limmibeg ti danom. Gaputa naglibeg ti danom nga karga ti planggana. Kinargaan naman deto'y tinasinsinaaw. Ket dito'y nga inulit na ti proseso wenno pa nang buguna iti imami. Saanen nga naglibeg ti danom. Kayat na nga sa wen na dalus siguron ti imami. Pinunuasan na deto'y ket nagtugaw kami iti na ito di nga tugaw mi. Nagabay metda
Uncle Felino ken ni Auntie Adela iti sikig ti lamisaan. Idinto nga ni nanang ket linikudan na ti ayan ti dalikan. Ni tatang ket isumit ti nagyan iti pungto ti lamisaan. Agas asok ti digo, Manong Robert. Talaga nga may mayukom nga sa anunay nga narukmig. Saan niya kaste kunada nga kasla margarina ti diguna, ti pinarti ni nana nga kawitan na manok. Nalitaw ti diguna. Medyo bumerde ket di gaputali na ukan na nga ruddetoy iti bulong ti marunggay. Nupay kasta, marikna wen no makita, ti gagar ni Uncle Felino ken ni Auntie Adela nga agsida iti tinola a manok pagayam ko. Bayat ti pannanan na ulimek ti tunggal maysa. Ngem ni Uncle Felino iti nang burak ti ulimek. Iti day di agundaway. Ipag iti manarimaan ti panagsango mi kini kasinsin na isingasin ko nga ala dito akit saan met nga kas panang bibi kada kayo no diget kasla panagumbimi gapu iti iliw mi iti anak napamuttaleng ti inak iti maudi abalikas nga anak Manong Robert. Naibagbaga ngamin ni kasinsin iday nga narigat ti panagian sakit singin damor ken ni Abner. Isu nga kaspaset ti panagkakabagyan na isingasing ko nga no adda mayat ka na amor ken ni Abner ti umay makipagnaid ka na kami kas panakaanak ni Metten ken anak ni Metlaeng gaputa masansan tumet lang nga sumarungkar kami dito Awmet ti sa bali ang kabagyan na papanan, daputa adayumet di duman no sana da kayo. No umanamong kayo, alaen mi ti maysa kada amor ken ni Abner no sinno kada kwada ti mayat. Ta iso na ti pannakaan anak mi. Kakaskunak saan met ti na mailingid kada kwada, nga da kayo ti pudpudno ang naganak kada kwada. Umanamong kakadiipat. Minatmatan ni nanang ni tatang Manong Robert. Sana kang pinagsinublat at kinita, iti kasingin ko nga ni Abner. Espiritu ti arak. Para kanyak bakit kit makapanamay when no makatulong ka data ti singasing ni Felino kakasinsin ko. Ang saan ko nga dinisisyonan na si Sisyak tamang ang tadamit ti masaom. So nga nasisya at no ibagamto no si sasango ni bakit ko nakitay. Balikas ti ama. Simumbat ni Auntie Adela ket kinunana. Anya siguro na ragsak ti bagtengan, nya dakkel pagiyan ng mino. Adda may sa kada amor ken ni Abner ti umay. Nga ikarimi met nga ipateg kinayaten mi kas anak. Ngem kas ko na ni Felino nga asawa, saan na mailingit kadakwada nga da kayo ti pudpudno anagan nagkadakwada. Napyala nga adda kasarsarita mi, adda ararwatan mi ti bigat, nga mapan iti pagadalan, adda mapansukunen ni Felino. Umapapal kami unay karigiti makikita mi. Aglalo lumapang kami mangang karigiti pagkapanganan. Dagiti fast food chain. Dagiti agkakapamilya. Adda upat, adda lima ti anak na. Adda dua, adda met may maysa. Idinto nga da kami agumawgawawa. Di na kami manlaeng inikkan ti apo. Isu nga, maragsakan kami no palubusan nyo ida. Abirat, kayong, no adda palubusan nyo amay sa kadakwada. Balikas ni Auntie Adela. Dito'y nga kaslamanen. Nariknak ti dati nga riknak. Ito'y makitak ti impresyon ti amak. Nga kasla umanamong. Ito'y panagipagnaid ti maysa kada kami ken ni Abner nga kasingin ko. Kada Uncle Felino ken ni Auntie Adela.
Kastoy di kiti nagaon iti bibig na Manong Robert. Sino kada kayo Amor, Abner, timayat nga mapamakipagnaed, kada Uncle Felino ken ni Antiyo Adela. Awan ti nakasungbat, ngayon sigida kada kami, iti kasingin ko nga ni Abner. En pasnek miket dilat ta tinangan, Manong Robert. Agingga nga, jak na awatan ti bagik, nupay adda mariknak nga kaslagura ken ni tatang itay, pagsarsaritaan da ken ni Uncle Felino, kasla addamet gagar ti riknak, nga siyak ti mapan, tapnon ti kasta, mariknak met tinasaliwanwan, wenno nasisaya at apanagyan wenno panagnaed, panagbiag Manong Robert. Simplong batak Manong ket kastoy ti balikas ko. Siya kun atang nanang ti mapan kada Uncle ken ni Auntie. Barbaring no. Agbalinto nga nasaya at ti panagyan ko kadakwada. Simmungbat ni Auntie Adela, no sikat ti agdisnudo nga umay anak ko, ikarimiken ka, aramiden mi ti amin na kabalinan mi tapno, maited mi di kita kasapulam. Igaed ni Uncle mo Felino ti agpasada iti tricycle, tapnon ti kasta, maigatangan da kakaditi kasapulam. Ana saan met nga nasayat unay ti panagyan mi nga agbibiyag ngem. Adda, agbinulan na sumangpet ka na kami, manipod ka diri kakabsat ni Uncle yo. Iso nga, maikarimi nga, di da kan tumabaybayan. Maisakad mi, babayin ti tulong di kakabsat ni Uncle mo Felino, ti panagadal ken, nasaya at panagyan mo. Di mi met ipaidam kada tatang ken ni nanang mo. Iti yung umay, wenno pa nang isurang karmi keng kakadakwada. Iso nga agdesisyon kayon, abirat, kayon. No, palubusan nyo ni Amor. Total ket isumit ti agdisnudo ken mangipresente ti bagina, tapno umay makipagnaed kada kami. Kasla gumawgawawa kinagar-ari ti ragsak ken ni Auntie Adela, Manong Robert. No talaga nga si papalubos ka bakit? Oray siyak si papalubusak. No ni Amor ti mayat nga mapan, palubusan da ka anak ko. Saan na nga kaya tasawin nga saan da ka nga ay ayaten? Saan na nga kaya tasawin nga saan da ka nga patpatyen? Ngem ba ito'y ket pare tinaranran niya gamasakbayam. Nagtimekmet ni Abner. Saan ka ton makita Amor? Saan tulay nga nagkita no isarong karda ka dito eh. Kasla makasangit ti kabsat ko. Imise maket kinunakken ko ana. Leta ka manin Abner. Managsangit ka unay. Mangit ka unay. Apay numapanak ka da Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Mailingid ka di pa nga agsingin ta. Kas kunada saan damit nga ipaidam nga. Umay da kisarungkar kada tatang ken ni nanang kang runaan na ken ka. Indiso ni Abner ti kutsara, Manong Robert. Dito'y ngayon parabaw na di kiti duwa nga ima na iti panganan alamisaan. Indumog na ti rupa na, nga kasla makalwa. Itinakitak nga langa, ti kasingin ko nga ni Abner, Manong Robert. Kasla dadakit di anagari ti riknak ti ragsak. Ngano kas pagariga na daak ti sidong ti uliteg ken ti ikit ko, narayray-rayton na panagbiag, ti para kanya. Mabalin nga, maartapak ton ni Abner, ket agbalinak to amas nangat-ngato wenno, mas nabakbak ng yamisuna. Kasbawgas ti kari, wenno pa nagsarita ni Auntie Adela. O sige, Amor, balikas ni Uncle Felino. Ento no bigat, wenno da kayo. Ipag,
Kasinsin, no kaano ti kahit yung umay mi panangalak ni Amor. Mabalin ka di nga. Palabsen nyo peti uray, duwawin no talong arabi. Apag isunto ti aldaw ti Sabado no aldaw ti Domingo. Nga panang halayukin ni Amor. Agsangit met tentinak. Minatmatan na ni Abner nga aglulwa. When, uray ni tatang uray makitam nga det espiritu ti arak ket malidayan. Ngem siyak manong Robert. Narayray ti kalikagum kon iti day di agundaway. Nga mapan makipagnaet kada Uncle Felino ken ni Auntie Adela. Nagsubli da tatang ken ni Uncle Felino iti lamisaan ni tirwar ti balay. Linokatan manen ni tatang ti arak. Kasla di agpabatubat. Kasla di makarkaraman nga kunada digiti mangkunkontra ka digiti manang nginom. Idi ayan mi kadananang ni Auntie Adela ken ni Abner. O may ka man Amor, sakloteng ka man anak ko. Kinunana. Sigsigo da kanapan ket sinaklot-nak. Inrakos na digiti ima na. Edinto nga maiden na ti bukot ko iti sangot ti bagina. Manong Robert. Kasla nakarik na akiti ragsak. Bayat iti panangarakop kanyak ni Auntie Adela. Iti panagpasaklot ko. Edinto nga ni Abner matmatmata. Nagsadag ken ni Nanang. Ket in parabaw met ni Nanang ti aking kanawan nga ima na iti abaga na. Nga kasla inarakop na met. Wen manong, kasta ti sitwasyon mi iti daydi agundaway. Kasama na niya ibasa tayo, tuloy tayo di ba nakaibasa ti surat ni Amor, agyaman tayo karil sumaganan. Pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipo di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much, Idi Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Center, Idi Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka riti nalaring nga aircon technician, stop nornusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Center, Idi Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimat batunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kini Ma'am Elis Tamayo, manipo di jay Mililani, Hawaii. Kumagpablao ni Ma'am Elis, kaditi so amin, nga Bakarenyos, iti naragsa ka pa nagpiesta, tinadayaw nga ili ti Bakara. Ni Ma'am Elis, ket taga Barangay 16, Bakara, Ilocos Norte, nga mitay na palabas nga Nobyembre 24, napanin ni Hawaii. Happy watching, Ma'am Elis. Agyaman tayo pa kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik-nain nyo iti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna nuadda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok, polusyon, dagiti
iti nakakaro nga amot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo ko mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti a pandemya. Iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kaditoy nga polusyon, germs, virus, bakterya, tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, no diket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Ni Auntie Adela. Kasinsin, ipagmapang kami. Maturog kang kasin, medyo mariknamsan. Gagangay ti di makarkaraman ti ara kakaslakan na yun na mauuawang kasinsin. Alis to nga matamtamaan. Saan niya kaskin ka? Talagang sanay na sanay ka iti arak. Ay, amom, no subagpetak agapoy di pasada, uminumaklat tayo ti arak. Ore no, nila Adela ti kasangsango. Lumuto na ti urean niya di nga pulutan. Kasla pang paimas meten iti turog ken pangalay ti rugso ti bagi. Amum meten, saan kami ba yun ay meta? Nataengan ken ni Adela. Sana ya, kinunala sa nagpagaak. Sakbay met nga, namin pinsan niya nagpakada ni Auntie Adela. Amor, may kamanan ako. Sakbay nga mapan kami. Angguek man ti pingping mo ken angguin nakman met. Kinunana. Masidegak nga rod manen ket inarakop na ket inangguna ti pingping ko. Agsumbangit. Kis mo met ten ani tita. Kinunana. Kinis ko nga rod ti pingping ni Tita Adela. Anyan nga ragsak na Manong Robert. Anyan nga rod abirat. Endo no Domingo, may minton alan ni Amor. Agsasangot ito. Bangpaluto akto iti gayem kong adan ti karinderya kaya nagisagsagana karigiti makanta adan to pagsasangwan tayo. Isunto ti pan nakadespedida ni Amor. Pamanugot kayo? Sige. Sige abirat. Kinuna ni nanang yam kasla mapilpilitan. Langarod kasi nagananad kayo Kakit daw met ni bakit nga maturog pa'y laing ti duwaging gana ti talo arabi ni Amor ti balay. Kinunana, nagpatuloy da Uncle Felino ken ni Auntie Adela Manong Robert. Dito'y kabsat nga sinipsiputan mi, agingga nga saan mi na nakita, tinagluganan da at tricycle. Bakit? Kasi dagaangin na kiti inom ko. Agit daklatan dito pa nakasalas, wala pa nakaduwag ti balay tayo abasin.
Erwar mulat tan tipungan ken ti ules ko tan ulam minenak kita gulesa. Balikas na. Dita ka man na maturog. Masansan mitlain niya na dito ti pagturturugan. Orit at damit da amor ken ni Abner nga kadwa mi ti kwarto ken silenta yun. Kasla pudutin nak namin ken amumetin no kastoy makainumak kanayon nak nga ringin ti iisbo. No andak pala ti kwarto sa rumparak matukay ti turag yun. Balikas ni tatang. Simrek ni nanang iti silid ket tinruar na tipungan ken ti ules. En parabaw na deto iti atiddo gapungan. Wenno atiddo gatugawan. Ket apagapaman laeng inyuldagen ni tatang ti bagina Manong Robert. Bueno pan nakaturog iti day di agundaway. Marikriknak ti bara ti arakop ni Auntie Adela. Dagiti kaadua karina nga ited da amin nakasapulak. Kasla nakaragrag sakak. Kasla agtatapawak iti angin. Wenno adda ki langit Manong Robert iti day di agundaway. Kamautyanan na. Maramanak tumit laingin tinaragsak. Timakun ko na nga. Adda anti kabalinan no makipagnaedak kada Uncle Felino ken Auntie Adela. Bayat apan panunutek ti kasta. Babaen ti ranyag ti lampara nga silaw mi ti silid Manong Robert. Makitak ti panagin panangarakop ni nanang iti kasingin ko nga ni Abner. Nen samit latan Abner ti kayetyo. Nen samit latan Abner ti bilbilang yung anak. Ngem uray pumanawak to ni ti daytoy a balay. Aguma kayton nga tallo. Si katatang nanang ken uray si Abner. Balikas ko iti panunot ko Manong Robert. Kasla agile makiti makitak nga panangirakos ti inak. Iti ima na iti nakasikig nga kabsat ko. Idinto nga siya ket kasla agwaywayas. Palaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Amor. Anya ti agbalinagasat ni Amor iti sidong da Felino ken ni Adela. Dagiti agsusumpangil nga riknanay ti agdama. Mapunas to ka didigitoy ket agari ti ayat iti pamilya nga nagtaudan na kang runan iti kasingin na kabsat na. Papagayam digitoy nga saludsud ket masungbatan. Babaen iti panakidanggayon tuman iti programa tayo tinapalabas. Irinte panangituloy a panangibasa iti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Amor. Robert de la Cruz iti technical control Maki Paulino Agustin. Ibati min kakabsat tinatalinay nga malim ti Lunes agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.